Bonswar lezami Facebook, bonswar Lil Moris. Zordi nou vandredi 22 septam 2023. Nou pas enn ti kou an revi sa rasanbleman, meeting de lalians Parti Travayis, MMM, PMSD, ki'nn pase a Flacq il y a quelques heures. E fransman, quitte à déplaire à certains, et vraiment, on est arrivé au summum de la médiocrité et c'est pas croyable, c'est pas croyable. E nou trouv tou ek so kontrer depi se de dernie zane. Be la, se terib. Mo pa konpran fransman kouma bann dimoun ki pe gargarize, pe vant zot mem kom le sauveur du pays, ankor kapav e rasanble bann dimoun anba swa enn latant, swa se pa ki kote dan lespas piblik, hein, e vinn deblatere koumsa, vinn parle pou ne rien dir. C'est incroyable. Nou'nn asiste set apremidi a enn litani prepare prinsipalman par le Parti Travayis e finalman, la cerise sur le gâteau était le discours du MMM, Paul Bérenger. Franchement, on se croirait dans les années 70, hein, 60 mem. Kouma ou le sanz enn pei, sirtou ki zot finn anonse enn zistwar de riptir. Enn riptir avek le pase, enn riptir avek kwa? Hein? A koumanse par Navin Ramgoolam limem, hein? E ti ena enn misie, li ti ne dan se pa ki landrwa, li, se so papa. Hein? Si nou sap dan lame Jugnauth avek so papa, nou tom dan Ramgoolam ek so papa, e res Xavier Duval, res Joanna, res Boolell, où va-t-on? Eski vremem le pei bizin sa, hein, pou konvink dimoun, swa pou sanz enn gouvernman, oubien pou vot intelizaman? Eski avek bann diskour koumsa, ki pou ena enn vot intelizan dan kelke mwa? Fransman, mo sey konpran, rien à faire. Hein? Très difficile à assimiler des niaiseries pareilles. Hein? Alor ki nou finn asiste, get sa, Ramgoolam inn vini, anfin, avan li, so bann soufif, hein, ke se swa lanimater prinsipal, ke se swa lezot orater ki vinn avan li, hein, vreman. Hein, zot rekoumans mem zafer ki koumanse a, kouma apel sa zistwar la, zot premie rasanbleman ti fer akote Rose Belle, kot pisinn la, mo'nn bliye so nom. Epi a Vacoas, hein, abe, repran mem zafer, resof li, redir mem zafer, hein, e sa bann mem zafer la, se sa mem zafer ki pe sote, pile, e depi 3 an, hein, anfin, 3 an, mo zenere, mo krwar 4 an mem. Hein? Me kot sa pou amenn nou? Kot sa pou amenn nou? Kot sa pou amenn sa bann dimoun la ki pe ekoute la? Bon, petet zot bann dayard ki zot mem pa pe ekoute, an fin de kont. Me a kwa sa ser se spektak la? A montre qu'on est fort, ki nou rasanble enn pake dimoun, me nou pe montre ki nou ramas enn pake, nou pe rasanble enn pake kouyon. Hein? E sa reprezant kwa, Lil Moris? Hein? Quel est l'objectif de tout ça? Enn demonstrasion de fors. Abe, ki mo pou dir zot? Hein? Alor ki ena, mo krwar, enn mazorite Morisien ki pe atann ki pou ena inpe de bon sans, e si demin, efektivman, zot sanz, zot revire mam e remet sa bann la. Right? C'est pas croyable. Ramgoolam inn tir enn litani, hein, de tous les problèmes qu'on a eus depuis 4 ans, hein, nimere enn apre lot. Mo pou dir ou enn sel zafer. Mo pou dir ou enn sel zafer. Finalman, dan enn sel zafer, li finn dir 50 zafer. Me pa enn sel zafer, ena 50 zafer mo ti a kontan dir, dir depi koumansman mem, hein? E pli zoli, li repet tou seki sa bann orater la finn dir avan. Et on ne parle pas du niveau des orateurs ki finn presed li, à l'instar de Baichoo, hein? Mo kamarad, c'est là qu'on voit, hein? C'est là qu'on voit que finalement, c'est ce qu'on appelle la relève, hein? C'est de la merde. Hein? Alor ki nou pe asiste? Nou pe asiste enn lager dan enn kominote, kot pou ena de prins ki pe lager, right? Alor, zot dan enn sirkonskripsion, 4 a 14, right? Donk, sa bann dimoun ki pe ekoute la, se sa bann kramer la. E donk, nou ena enn parti kramer ki tret so kamarad de tiatwa, e savedir, bann tiatwa, fode li, zot, kan zot koze, zot dir sa bann ninport la. Donk, se enn lager de nivo sosial, mo prezime, ant de group tiatwa se de kramer. Right? Ah ben, se fantastik. Right? Alor, pa bizin dir ou, omilie tou ladan, larg enn gout, de trwa fraz an hindi, ler nou al konpran kouma Badin osi fer sa bann zafer la. Le message qu'on est en train de passer, c'est quoi? Entre nous, c'est Pepsi. Hein? Alor, be finalman, sa pa interes lezot ki pa dan lafami kramer. Right? Donc, il n'y a rien pour eux. On se demande vraiment si bann seki al laba la, pou ki rezon zot ale. Mintnan, bann seki pa dan 4 a 14, e zot kapav poz zot lakestion, be otan nou fer kiksoz dot ki nou al swiv sa bann loyo la. Lezot etrip zot ant zot, kramer kont kramer, et qu'est-ce qu'on a à foutre? Hein? Non, fransman. E mo ekout Ramgoolam koze, mo dir, mo pe ekout mo mama koze a 80 ans, 82 ans. Hein? Il a la nostalgie du passé, de son papa, de seki li finn fer, dimoun ki, me nou osi tann li dir bann kouyonad koumsa. Avek sa ki nou pou sanz pei, pei pe koule, pei pe koule, zot ki bann boue la ki nou pou bizin atrape, parski pei pe koule, abe nou pou koule ansam ar zot, ansam ar pei la. Il n'y a pas d'intelligence dans ces partis-là. Hein? E kan Paul Bérenger vini, vinn pran mikro, fransman, vous êtes, ena beze la. Hein? Lapopilasion pou sanz sa gouvernman la, pou met sa bann la. Hein? Me koze, gaga, koze, ena enn zafer ki zot finn bliye dir dan mikro. Hein, misie Ramgoolam ek misie Bérenger? Zot ti ore ti dir, right? Sa Jugnauth la, right? Mo fer zot kone, li ti al dan lekol primer, se nou ki ti prinsipal, nou ki ti profeser. Hein? Letan li fini, li rant dan segonder, noumem ki ti profeser, noumem ki ti trap so lame, ti fer li pas so lexame. Hein? Bann kamarad, kan li sorti, li rant liniversite, noumem, Paul, mwa, Xavier, nou trap so lame, nou montre li fer seki li pe fer la. Hein? To'nn bliye dir. Hein? Abe, kouma to krwar li vinn koumsa? Li pe met an pratik tou seki zot finn aprann li. E donk, pou tir li, pou met zot profeser liniversite, hein? Me kot li pe ale? E Paul Bérenger, se pitoyab. Pitoyab. Fransman, li gagn lokazion pou tir lor Badin. Me zafer li pa'nn remarke ki li tousel ki'nn tir lor Badin, parski laba la, dan 4 a 14, e kramer pa tous kramer. Hein, Ramgoolam s'est bien gardé de dir dimal de Badin. Ah, misie Bérenger, to pa'nn trouv sa pe vini, twa? Hein, nek atann to gete. Hein, kan lalians gato, tousala pou fer dernie minit. Ler to pou kone kisannla ki to'nn dir lor Badin e ki finalman ki pou arive apre. Hein? Faut pas croyable. Donk, labsan Labsan dan set afer la, se Xavier Luc Duval. Hein? Donk, tousala inn fer san li. Misie Duval, nou aprann avek Ramgoolam ki li pa dan pei. La riptir. Tou sa bann move latitid ki nou ti ena dan lepase, pa pase lwintin, pase resan, sa lane la, lane dernier, kot misie Xavier Luc Duval kit pei ale, li pis ar tou dimoun. Li an vakans, mo kamwad. Hein? Kot inn ale? Pa kone. An mision? Ki mision? Pa kone. An vizit prive? Me to pena prive la, twa. To tous larzan piblik. Hein? Kot inn ale? Pa desans pou bann PMSD la. Bann la pa bizin kone ki zot lider pa la. Hein? Kifer li pa la? Li ti malad? Pa kone. Enn jet medikalize finn amenn li? Nou, nou pa kone. Hein? Ce type-là se fout de la gueule des Mauriciens à ne plus en savoir. Hein? C'est incroyable. Il s'en fout, mais royalement. C'est un manque total de respect envers son électorat et envers la population parce qu'il est le leader de l'opposition. Ne serait-ce qu'un iota de décence, hein, par iota de décence, Xavier Luc Duval ti bizin anonse li pe kit pei, li pe ale e pou ki rezon. Se sa ki zot apel lariptir, se sa ki zot apel pou amenn kiksoz de renouvo, se sa ki apel pou sov pei, hein? Me zot pe vinn bouvane sa isi, hein? Alor, 1 er-d-tan de meeting, hein, pou ekout bann dezanri parey. Ekoute bann kamarad morisien. Hein, mo pa anti sa bann la, mwa, hein? Mo pa pou misie Jugnauth non pli. Me lakestion ki pou poze, Bérenger pe anonse kan sorti la, zot pou al dan Port-Louis, zot pou al dan Rose-Hill, zot pou al dan Beau-Bassin, pou resit mem kouyonad avek lemem konar sur lestrad? Où va-t-on? E sa bann la ki dan lasal la kontan gagn bon, hein? Ekout sa bann niezri la. Sa ki nou pou sov pei la, hein? Letan ekout zot koze, vremem dan tou kwin lari ena ladrog. Ale, mo dir bann kamarad morisien, sorti dime matin, kouma soley leve, al dan kwin lari, zot pou trouve ena sipa 10 zanfan finn mor. 10 zanfan, tou nou zenes droge. Hein? Me ki zot pe fer? Ki zot pe fer? Ena kaka dan latet? Finalman, zot mem ki pe fer promosion ladrog dan pei la. Ki li Bérenger, ki li Duval, ki li Ramgoolam, ki li Jugnauth, ki li lapolis, hein? Ki li media. Se inkrwayab. Kouma dir, laget lete pe vini, pou tou Coca-Cola fer reklam. Pepsi fer reklam. Hein? Pou koz Coca-Cola, Pepsi a longer du mwa, ziska liver prosin. Pou ki fer? Pou kouyonad la vande. Me kouma ki fer ladrog pe vande? Se parski bann salesman la, se Ramgoolam, se Duval, se Bérenger, se lapolis, se Jugnauth, se media. Tou nou bann zenes pe mor ar ladrog. Amenn bann sif nou get enn ti kou. Enn zanfan 10 an ti fer enn video, sipa kisannla ki, se a se demande si pa finn monte sa zistwar la. Enn zanfan 10 an dan lekol, sipa ki enn zanfan, pe ris enn kanabis. Tou nou bann zanfan, tou nou lekol finn gagn ladrog. Tou profeser nepli bon. Nanye pa bon. Hein? Abe kisannla ki dan sa bann institision la, misie Jugnauth, misie Bérenger? Pa bann kramer ki alatet sa bann institision la depi 50 an? Kisannla mazorite profeser dan sa lekol, dan sa pei la? Pa bann kramer? Kisannla mazorite polisie dan sa pei la? Pa zot mem? Abe, wi, kisannla ki an tor? Pa zot mem ki finn fer sa? Lerla, aster la vini, sant donn to lame, pran nou lame, lame dan lame, ki to malbar, ki to kreol, ki to sinwa, right? Anou mars lame dan lame, to vinn bour dimoun isi, twa. Wi. Zot finn kre enn kouyonad ki finn met sa pei la azenou, enn sistem kot zot tou finn zwir, right? Zot finn met zot bann dimoun, finalman, telman zot finn pran ki revolision la pe fer andan, Right? Kot dimoun ki zot finn mete pe revolte kont dimoun ki zot pa finn mete, nou ki pou pey sa? Ki sa pou sanze? Tir Ramgoolam, met Jugnauth, tir Jugnauth, met Ramgoolam, met Bérenger, met Duval, ki sa pou sanze? Fransman, bann Morisien. Anou ale dan size, nou gete bann fim porno, right? E la, letan zot pou al Rose-Hill, pou al Beau Bassin. Boure ankor, pran 50 vann, vini, e le pavion, ble, rouz, samem bann kouyon ki dan lasal la, right? Ti pe lager, ena pena lontan la, dan dernie eleksion, right? Kot sakenn ti pe al so kote, e sakenn pe maltret so kamarad. Fode get sa bann video ki pe sorti lor TikTok la. Azordi, tan pa mem latant, toulede lame, donn to lame, pran mo lame, apre taler sakenn pou zafer so kamarad. Hein? Fransman, mo ti bien kontan vini, e apre avoir ekoute se meeting la, vinn dir, vinn fer leloz de Ramgoolam, de Bérenger, e d'aplaudir le sanzman ki zot pou aporte, me allez vous faire foutre. Topet ne vo pa mouret dan sa kouyonad la, ki nou tir Jugnauth, ki nou met Ramgoolam ek so Bérenger, à mon avis, on est parti pour la gloire. Faites des commentaires décents e partaze lavideo pou ki tou dimoun reflesi, e non pa parski Edlin dir sa, li enn tiatwa. Hein? E parski kifer mo pa koz kont Jugnauth, hein? Me c'est la même merde. Je suis désolé. Hein? Passez un bon week-end.